Bismilláhir rohmánir rohím. 19 nombor sóbok, ngaiya. Ibár mazé añára sóbok ibár mazé ngaiyar kaidaré foriyum. Ngaiya ibá nakhonná, guang mari ore nakhonná lekí diyé deikkóne. Nakhonná, ar, yar, ótiya ya lekí diyé, yar, abas, milaiya asé dé zagat aibó. Ki hoiyé dé? Ngaiya ibá nakhonná ar yar abas milaiya asé dé zagat aibó. Tóile zibá nakhonná asé ibá, hé, ngaiya zibá asé ibá ya, nakhonná dé ar ya duwá, ene zin niki hórof asé ya, e duwá hórofor zagat mazé, e duwá hóroforé milaiyóre eggúa zindila eggúa awas nile, dunuwá milaiyóre eggúa awas nilibó, ar dhoilla báfe. E awas híbar dhíkka ibáye awas dibó. E dunuwár zagat mazé, baiththát mazé eggúa hórof ibáre ana zaibó. Hé dunuwá lekíle lamba óibo dé, anolla buzá giyé né? Tóile eçé hén hoódde, ngaiya ibá nakhonná, e nakhonná ya, ar yar, yar ya, abas milaiya asé dé zagat aibó. Buzá giyé né? Ar ibá, ibá, híba no, ibá, ar ibá cúruttú, mazóttu ar akhírittú yó aibó. Yián ekkán arekkán kaida hoiyé dé. Ki hoiyé dé? Ar ibá, ibá mani ngaiya ibá. Cúruttú, mazóttu ar akhírittú yó aibó. Ngaiya ibáre lofzor cúruttú yó leká zaibó, zehón uggúa word or, zehón uggúa lugotor mazóttu yó leká zaibó, zehón uggúa lugotor akhírittú yó leká zaibó, hoiyé dé né? Ar ibá cúruttú, mazóttu ar akhírittú yó aibó, aibó, ene. Inor hézo no matar añí, hézo saade cúrut mazé foraiyí, eçé video lamba ói zaibó, tóile añí hézore no matar. Tobe cóu eçé kessú kessú añí hézo matai diyum. Mesal. Ín óilde beggín mesal hoói diyé né. Ma efor me, sa afor thela, la sal, mesal. Mui. Ma ufor nakhonná ya mui. Or, or zagat, mani o, ibá ofor ra or, mui or iriya. Mui or zagat, mui or zagat, za afor za, ga afor ta gat, zagat, mani mui or zagat. Eçé ma ufor baade nakhonná de ya aciya. Tóile ngaiya zibá asé ya, e ngaiya ibá ya. Nakhonná de yar milaiyóre zibá awas nilibó, hé awasor zagat mazé, e nakhonná de yar zagat mazé ngaiya ibáre ana zaibó hoiyé. Tóile eçé mui or zagat mazé mani nakhonná de yar zagat mazé ya mui lekán, lekón. Mui, e mui indila likí leká foribó hoóddiya, indila likí faribó hoóddiya. Ma ufor ngaiya mui. Ma ufor ngaiya mui. Lekón, mani híndila likí faribá, en hoiyé diyé né? Foro ar lekó, foro ar lekó. Fa ofor fo, ra ofor thela ro, foro. A afor ra ar, ar. La efor le, ka ofor harbai ko, lekó. Thiya. Tha ifor ti, tha ifor thi, ngaiya afor ya, thiya. Baade yatara. Ya, ngaiya afor ya, ta afor ta, ra afor ra. Yatara. Yatara mani kuráttu hudún umot boibar somot bóle funot mazé ki hudún dóre. Biçain de sine din. Tóile inore hoóde yatara. Yatara dóijjon hó. Baade hói. Há ofor thela ngaiya hói. Hói ere né? Sói. Sa ofor thela ngaiya sói. Sa ofor thela ngaiya sói. Baade kiyúr, ka ifor ki, ngaiya ufor ra yúr, kiyúr, kiyúr, kiyúr. Mane, inore video re barbar lota lota so, to baade in aibo inshallah. Baade hái, hái. Iba thela theli no foriba, normally foriba de hái. Há afor ngaiya hái. Mane, fiyara, fiyara, ya, ngaiyar uore thela foribo. Fa ifor fi, ngaiya afor thela iya, fiya, ra afor ra. Fiyara, mane, fiyara. Tarfore, foói, foói. Fa ofor ngaiya thana foói. Baade moiyur. Taniba bana moiyur. Ma ofor mo, ngaiya ufor thana ra, maiya ufor ra yur. Ma ofor mo, ngaiya ofor ra yur, moiyur. Na taniyóne. Baade hoiya, hoiya. Há ofor thana ngaiya, hoin. Ngaiya afor ya, hoiya. Hoiyari, hoiya. Gasót dóre de niribóne. Tarfore dheñ, dheñ. Theli foriba de no taniba dheñ. Dha efor thela nga, ngaiya dheñ. Nga ajar guza, ngaiya dheñ. Yar baade mui. Ma ufor ngaiya mui. Ma ufor ngaiya mui. Mockó. Mui. Eçé añár át yián dira, át yián aní no fare de, ótolla nisor mikká aní no fare, mane ótolla hoddúr di fari, mat di no fari ma. Mui zai mari, hoi mas dóri, zai gine no boya. Mui sáde zai maijjó man hoddíri, mui zai mari, hoi mas dóri, bout din, na, mane aste aste gorí onora dóri fariba, noóile dóri no fariba dua. Abar foro, mui zai mari, hoi mas dóri, bout din ziyai, sóidi randi biyaramot. Ki hoiyé de? Sóidi randi. Sóidi. Yián óilde ziyai, ziyai, sóidi randi biyaramot, biyaramot kuwai kuwai háiyam, kuwai kuwai háiyam. Yar baade kela de maki, kela di, e no thiliyó ne, kela di maki. Yar baade hoi háibolla sói gorí roiyé. Mani kela loiyóre, hoi loiyóre maki háwa, misal. Hádu buzir agor zomanat, ehón thaimot háballa. Tóile ere hoitó sadde, kela di maki hoi háibolla sói gorí roiyé. Tóile kela sói gorí roiyé de ne? Sói hoó de dur, onora video re lota uthasó, incállah buzí zaiba goi no buzó dóile. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.